Пуш уйӑхӗнче республикӑн тӗп хулинче «Ӗмӗтри шкул» конкурс иртнӗччӗ. Унта 36 пӗлӳ ҫуртӗнчи 150 вӗренекен хутшӑннӑччӗ. Вӗсем шкула ҫӗнетмелли пирки сӗнӳ-канашсем панӑ. Кун хыҫҫӑн ачасен 9 номинаципе дизайн-проект хатӗрлемелле пулнӑ. Ку эрнере авторсем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Камсен-камсен те ачасен шухӑшлавӗ чикӗсӗр. Вӗсем тӗрлӗ сӗнӳпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ӗмӗтри шкул ҫакна кӑтартса пачӗ те. Апатлантармӑш, класс, вӗрентекен пӳлӗмӗ, вулавӑш тата ытти те. 9 номинацире ачасем вӑл е ку вырӑна мӗнле курнине кӑтартрӗҫ. Хаклакансем финала тухнӑ 25 шкулти 48 ача ӗҫне тишкермелле. Ҫак проекта хутшӑнса малтан вӗсем та шырас мӗн тӑва хӑйсен шухӑшӗсене мӗн тӑвас килет вӗсен. И ҫак проекта мӗнле тума май пур, мӗнле цель лартмалла, мӗнле вӑл интереслӗрех пултӑр. Например, калап проекта вӗсем илеҫҫӗ вестибюль. Шкулта вӑл вестибюльтен пуҫланать. Кӗрет те пӑхать йӗри-тавра, мӗнле хитре вӑл, мӗнле лайӑх вӑл. Кунта вӗренес килет, кунта килес килет. Вот. Ҫакӑн пек тӑвас тесессӗн тата мӗн тума пулать-ха? Вӗсем халь питӗ компьютерсемпе, 3D модельсемпе, питӗ моделированисемпе ӗҫлеҫҫӗ те, вӗсем питӗ современный хальхи ачасем. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен вӑйне, хӑйсен интересне, хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫласа, проектсем туса, ҫавсен защищать туса тата малалла кайран реализ... ну, ҫавна пурнӑҫласшӑн вӗсем. Ку конкурс иккӗмӗш хут иртет. Пӗлтӗр ку тупӑшура ҫӗнтернисен йышӗнче 47-мӗш шкул та пур. Ҫак проект шкула илемлӗрех тӑвать, ачасене хутшӑнтарать тата ачасем хӑйсем ҫак проектра участвовать тӑваҫҫӗ те илемлӗ ҫӗртре вӗренме те вӗсене хавас. Ҫак проектра пӗлтӗр эпир ҫӗнтертӗмӗр, пире 150 пин пачӗҫ, ҫав укҫапа эпир рекреацисене илемлетрӗмӗр. И чӑнах та ӗнтӗ питӗ илемлӗ пулчӗ, ачасем савӑнаҫҫӗ, савӑнсах шкула килеҫҫӗ. Конкурс ҫулсерен вӑй илсе пырать. Пӗлтӗр хаклава ӳкерчӗксем ҫеҫ тӑратнӑ пулсан, кӑҫал 8 ача видеофильм хатӗрленӗ. Иртнӗ ҫулти пекех малти 3 вырӑна йышӑнакансем 150-шар пин тенкӗллӗ пулаҫҫӗ. Вӗсем 3-мӗш, 45-мӗш, 60-мӗш шкулсенчи вӗренекенсен проекчӗсем. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх те пур. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе лауреатсенчен 5-шне 100-шер пин тенкӗ пама йышӑннӑ. Проектсем палӑртнӑ. Пуҫлӑхсен вӗсене пурнӑҫламалли ҫеҫ юлать.